Sut oes ti'n Gristion, lle? Hwna'n gwestiwn da. Pam o'n i'n blaenau, oedd o'n i ddim. Ynde, o'n i wedi bod yn ogyn bach reit strwg i ddweud gwirthach chi. O'n i'n gadael ysgol pan o'n i'n 14 a mynd i chwarae Maen y Fferam fel apprentice i wneud llechu chi. Ac Mr William Owen oedd yn gwachod ar yn ôl i. Aw, ac oedd o'n strict hefyd ynde. Ond ddysgas i lot gynno fo ac o'n i'n neud y llechu, wel, ar ôl 2 flynedd, o'n i'n meddwl, wel, na. So, as i'r fyddin am 23 blynedd. Ac beth, dwi'n yn gwybod beth yw'r gair discipline yn Gymraeg. Diolch yn fawr. Wel, wrach bod Dyw yn meddwl, mae hwn isio chydig bach o hyn. So, ar ôl 23 flynedd, os i allan o'r fyddin, ac, all right, this is your time, you've had your discipline, de? Ac, ddos i adra gwaith, cos o'n i'n gweithio'n Llundain wan efo'r Financial Times, a lotio yn Mitcham yn Surrey ar y cricket screen, y fanna lle oedd yna flats. Anyway, mae'n dweud wrtho fi, dos i chwilio am gapal. Golch i llestri yma. Dwi wedi cael diwrnod hir, beth sy'n digwydd efo yma wan? Dos i chwilio am gapal. Ac ddar fi rando, ac as i allan i chwilio am gapal, ac y capal ddos i oedd y Methodist Church ar y cricket green yn Mitcham. So, oedd y siwrna'n dechrau. Oedd hi'n mynd i fynd yn reit fast de. Ac as i yna'r ddisil i'r service gynta, ac eistedd reit yn tyn ôl y capal de, allan o ffordd de chi, ac gwrando ar bopeth. Ac so y flwyddyn yna be o'n i'n neud, bob disil, a bob disil, o'n i'n mynd un set ymlaen, ynddo? Ac, wel, cyn i mi wybod, o'n i reit yn y blaen. Ond y mwynhau chi, ac yn dysgu, canu'r hymns a gwrando ar geiriadau Duw de o'r Beibl ac o'n i'n A flwyddyn wedyn, yn 1990, ar y Pentecostal service yn y capal de, pam ddari John Wesley ddeud, my heart was greatly warmed. Ac oedd o yn barch, doedd. Ia. Wel, yna beth ar y ddigwydd i mi. O'na ola mawr ac o'n i'n, waw. O'n i'n really excited. O'n i eisiau mynd i reid ac a dweud wrth rwy'n. O'n i'n mynd das be oedd o chi. Ac y flwyddyn, athon ni, dwi'n mwyn gwybod, dechrau gweithio, wneud pethau wan, chi, rhedag y Boys Brigade. O'n i'n neud hynna ar nos Wenar. Nos Iau, o'n i'n mynd i'r Wandsworth prison de, fel visitor. O'n i wedi cael yn fetio, bod peth, da chi'n mynd trwy'r, da chi'n gwybod y rules yr eggs, ynddo. A nas i hynna am 3 blynedd, ynddo. So dwi'n tyfu wan chi. Dwi'n deimlo fo de, especially Wandsworth prison, ond hwnna'n galad, ynddo, am 3 blynedd. Mynd i'r wings lle oedd sexual offenders. Ac oedd y ffrindiau fi yn dweud, dwi'n mwyn gwybod pam ti'n mynd i fan Aron, ond mae Iesu Gris yn caru bawb. Ynddi? Ac dyna fo, de. Repentance, ia, de, ond mae'n caru bawb, ynddi. So o'n i'n neud hynna, a credag y clwb, de, a trio gwerthu'n hun a Batawe, i ddod i'r teulu lawr. Ac wedyn, wrth rwy'n i fyny at fi a gofyn, Ron, are you interested in being a local preacher? Have you thought about it? I said, I don't even know my Bible and you're asking me that question. I said, I can't answer that now, I said. And so cario ymlaen, wneud be o'n i'n neud i chi. Ac mewn blwyddyn, ddoth o'i mi. A wedyn, yn y Methodist, maen nhw'n wneud
worship and preaching oedd yr units. Yn cymryd rhyw 2 flynedd i fi orffan o de, a wneud yr exams, o'n i'n dysgu lot de, ond o'n i'n gwybod llawer. Ac oedd yr reminder i mi pam o'n i'n nefyddin, ynde, o'n i di instructio lot o ddynion. Ond yn nerth fy hun. Ac rwan, ddim yn nerth fy hun, mae'r journey nerth Duw de. Ac mynd rownd efo parch i ddysgu de. Ac oedd hi'n siwrna galad. Ond nas i hi, o'n i reit hapus wneud ti. Ac o'n i wrth y modd, fel sponge yn absorbio. Cos o'n i'n gwybod, dim byd, really, i chi, a dysgu ac absorbio fel sponge. Ac fel da chi'n dall y gair, da chi'n dall be chi'n gorau wneud. You know, words, action speaks louder than words, maen nhw'n dweud, ynddo? So, chwarae teg, o'n i'n meddwl, wel, be ti'n neud, Ron? Wel, o'n i'n neud quite a lot, really, ond o'n i'n meddwl bod ni'n mynd dim byd. So, pan mae gynna i chydig bach amser, o'n i'n mynd allan efo pac bach ar yng nghefn ac efo sandwiches a te, flasg o de, chwilio am yr homeless a wneud paned o de ddrwch chi. Sorry, meddwl amdano fo. Y bwys. Cos mae Iesu Grist yn caru pawb. Ac pam da ni'n meddwl am heddwch, shalom, de, mae heddwch yr arglwydd Iesu Grist. Ydym rhy fath y heddwch y byd. Ac pam da ni'n trio wneud be nath Iesu wneud, be dda'r ofyn i ni wneud yn y Beibl, a ddar fo ddeud wrth y disciples do, ar yr resurrection de, ddar efo'r period o, ddar efo nocio'r drws yda di mewn, just y period nath o. A beth oedd o, y gair cynta? Be oedd y gair cynta? Shalom. Heddwch, ia, na chi. Dwi'n mwyn gwybod os oedd o'n Gymraeg, de. Na, shalom, peace, de. So, garias i mlaen, so ni wedi gorffan yn studies, de. Ac o'n i'n stryglo wedyn, ar ôl bod yna rhyw 10 blynedd. O'n i wedi bod yn brysur, ac o'n i'n meddwl, wel, beth da chi eisiau fi wneud, dwi'n mwyn gwybod. A da chi droed fi mewn gwaith da, dwi'n cael arian da, ond a dwi'n iwsio'n office, dod y journalist i gyd i mewn i mi bregethu, i gweithio gyda fi. Maen nhw'n gorfod dod yma i cael cardyn i ddod i mewn ag allan. So maen nhw'n gorfod dod i'n gweld i. So y gair, opportunity am y gair de, un diwrnod, a si Suffolk Cathedral de, bob dolyg y chi, oedden ni'n mynd yna i gannu carols yn de, Financial Times. A ddyn ofyn i mi ddarllen y Beibl un flwyddyn. Ac wrth y modd de, ac allan y fi a darllen y Beibl de. Pan oedden ni'n cerdded yn ôl wan i'r Financial Times, rhyw 200 metres wrth Suffolk Cathedral mae o, reit ar Suffolk Bridge yn de. Mae un o'r journalists yn dweud, Ron, you believe what you just read, don't you? I said, well, yes, of course, I said. I wouldn't be reading it otherwise. Ond am cwestiwn de, cwestiwn da, ond dar i fi meddwl amdano fo fel chi. Yes, of course I do, meddwl fi. So, ond ath pethau, o'n i'n teimlo bod ni mewn comfort zone. Da chi'n gwybod beth i feddwl? Ac yna mi'n deud fi un, wel Ron, ti'n gorau wneud rhywbeth, dwi'n mwyn gwybod be de, ti wedi bod yn siarad efo Duw. So, anyway, be nas i ddar i fi diseidio gadael y Financial Times, ynde, a cymryd gwaith fel caretaker yn Slaw. Ac o'na flats bach uwch ben y capal, so fi as i fanna de, ac yng Ngwraig efo fi de, oedd y plant sydd wedi mynd i gyd wan. Oedden ni wedi gwerthu y tŷ yn Abertawe. Ac yr wsas yna,
am 2 flwyddyn, just dros 2 flwyddyn o'r achwyddi, ac dweud, oce, dwi wedi dysgu lot, dwi'n siŵr os yma yma, de, ac awn ni nôl i, either i Abertawe, medda fi, wrth yng Ngwraig, sa ti isio mynd lle mae dy fam a dy dad yn byw. Sori, oedd i ta ti di marw adag yma. Oedd fi a Ngwraig, da ni wedi bod yn gilydd ers 55 years, wan dwi'n meddwl di. Ac, so dwi'n gwrando wan i, de. Hi di'r bos. Ac, athon ni nôl i Abertawe. A pa mas i Abertawe, dda ni brynu tŷ bach, yn de, 2 up, 2 down, chi. Ac, o'n i'n mwyn gwybod pa gapal i fynd i. A o'n i'n meddwl, wel, a i ddim yn ôl i'r Methodist gapal o'n, medda fi, a i'm yn ôl i fanna. Dwi eisiau wrach dysgu mwy am Gymru, am capal Cymru. So, drias i Baptist Church yn Gymraeg, o'n i'n hapus iawn o fanna. Wedyn, as i weld gwrs mission yn Abertawe, de. O'n i gorfod pasio o. So mi as i fanna, ac tro cyntaf mi fynd i mewn yna, oedd y pregeithwr yn mynd i cyrraedd. Ac mae fi'n dweud wrth John, o, na i wneud o i chi, John, medda fi, cos oedd o'n gorfod gadael i fynd i'r Old People's Home, chi. So, ras i, dwi'n mwyn gwybod pam, ond jyst dweud o chi. A ddari fi aros yna. Ac o'n i'n mwyn gwybod bod Presbytery Church of Wales, oedden nhw dan y wing yna. So, o'n i'n gwybod wwan, de, bod y capal yn mynd i gau i chi, cos dim y PCW oedd bia y capal, ond y council y building ynddo. So, beth ar i fi ddechrau wneud, mynd i Presbytery Church yn Terrace Road. So, 3 o'clock am pnawn, o'n i'n mynd i fanna, a 6 o'clock y nos, o'n i'n mynd i'r gwrs mission ynddo. A wedyn, ddaru fi ddod yn member yn gwrs mission o'r Presbytery Church of Wales, ac ar ôl o gau, fynd i gwrs mission, i mi gwrs mission, i Terrace Road, ynddo. Ac cos o'n i wedi dechrau paratoi yn hyn i symud i chi. Ac yna lle dwi wan, ac os am llawer nhw'n un a 7 torri'n halon i weithiau, de, ond ac ar ddim merchar ydyn ni'n cael gweddio, ond dyn sy'n dod â fi. So dwi wedi dweud, well, let's mobilise the prayer meeting, yeah. We'll mobilise it and you and me will go around the houses. Y bobl hen ni'n gallu dwfod, so gyda ni fynd iddyn nhw chi. So da ni'n neud hynna wan, de. A ddar nhw ofyn i mi o sy'n isio bod, dwi'n gwybod beth i gael elder yn Cymraeg. Gair mawr hwnna. Gair mawr. Ac yna beth o'n i'n neud wan gyda Terrace Road. Ond dwi'n meddwl bod Duw wedi rhoi ar ynghalon ni, Ron, paid â poeni am faint o fobl sy'n yna. Y peth gorau i wneud ydy wneud siŵr bod chi'n bildio bont dim wal. Build people up spiritually. Let us build each other up, you know, and then allow the Lord to bring the people in. But we have to be prepared. We have to get ourselves ready. And so that's one of the main reasons that I come to Lord Ifama de, because I feel growth. Last year at the prayer meeting, we were praying for people. Now, we didn't necessarily know the postcode, what the problem was, but we had the names of the people who needed prayer. And the list was tremendous. And during the prayer meeting, I couldn't stop crying.
Ac o'n i'n crio chi. Ac, wel, ie, yna be mae Dyw isio. Sincerity, ia. Ac o'n i'n gallu stopio crio. So, yes, dwi'n ôl flwyddyn yma, pam ddim, de. Ond dwi wedi newid y situation chydig bach i fi'n hun, de. Cos dwi fwy gyfforddus efo Saesneg. Cos di'r geiriau mawr Cymraeg i'm gynnau. So, a dwi mewn grŵp Cymraeg wan, so dwi'n gorfod granto fwy. Ac yna lle dwi wan, a dwi'n 70 plus wan, de. Ond dwi'n dechrau gwybod, lle bynnag ydach chi, yna lle mae Dyw isio chi, dwi'n meddwl. So yna fela dwi'n meddwl, de.